Riding a camel in the desert is a must-do in Dubai. Aver ik snack ja Platt. Natürlich kenn ik nur Keih un Swiene. This is the Burj Khalifa, the tallest building in the world. And the view from up there is unbelievable. Aver ik snack ja Platt. Bi mi is de höchste Punkt dat Silo achtern Hoff. This is one of Dubai's incredible rooftop pools. Aver ik snack Platt. Natürlich kenn ik nur dat Planschbecken achter't Huus. This is the Ain Dubai, the most Ferris wheel in the world. Aver ik snack ja Platt. Natürlich kenn ik nur en Karussell op't Schützenfest. This is the world's heaviest gold ring in the world. Aver ik snack Platt. Bi us gifft dat höchstens Stickeldraht. This is the Souk Madinat, an Arabian marketplace where you can buy handmade crafts and Arabian souvenirs. Ach nee, ik snack ja Platt. Ik kenn Markt un ja, villicht kannst du dor Gröönkohl un Pinkel kopen oder so.